Mat nangli choli, pine kachori kachosonji aphai ta ave pulo. Ilitum kachini dam nangji abang ke. Ilitum abari along, ilitum ahem along. Bang aso atum hem nangchikim hetlo. Non abang ke ne kachori kachosonji adun ave pulo. Athe ne kopilo keklem nangpo. Lapu pulote itum phun nangpo kadi kalima. Itum halatum hapun nangpo kadi. Chetene nang keme bari phun nangpo kadi. Phun nangpo, phun nangpo. আমি আজি কিহৰ কাৰণে আমি ইয়াতে গোট খাইছো? খালি এটা উদ্দেশ্য যে আমাৰ জাগা নন ট্ৰাইবেলসকলে আহি পেলাই ইলিগেলি মাটি লৈ আছে, সিহঁতে ছিক্স শ্বিডিউল মতে সিহঁতে মাটি ল'ব নোৱাৰে। আৰু সিহঁতৰ ভোটিং ৰাইটছ নহয়, সিহঁতে ভোট দিব নোৱাৰে ছিক্স শ্বিডিউল মতে। কিন্তু সিহঁতে, যিসকলে নন ট্ৰাইবেলছ, সিহঁতে কি কৰিলে? মাটি পট্টা, মাটি, চাকৰি, এই গোটেইটো বিজেপি সকলে দি আছে। সেইকাৰণে এই বিজেপি সকলক ইয়াৰ পৰা আঁতৰাব লাগে। আমাৰ উদ্দেশ্য সেইটোৱে। কোনে পাব লাগে ইয়াৰ অধিকাৰ? যিসকলে ট্ৰাইবেল, পেৰেগ্ৰাফ 20 মতে, ছিক্স শ্বিডিউল মতে, কাৰ্বি, ডিমাচা, গাৰো, কুকি, বাৰ, টাইটে, চিয়াং, খাচী, মিজো, ৰেংমা সকলেহে মাটি অধিকাৰ পাব। চাকৰি অধিকাৰ সিহঁতেহে, অকল সিহঁতে চাকৰিয়ে পাব। এতিয়া আমি দেখিছো, কাৰ্বি গাঁৱত গ'লেও, ডিমাচা গাঁৱত গ'লেও, গাৰো বস্তি গ'লেও ৰাস্তা পদূলি নাই, ৰাস্তাবোৰ গিৰি, পানীবোৰ গিৰি, চাকৰিবোৰ গিৰি, মাটি পট্টাবোৰ গিৰি, হয়নে? হয়। মই ডিমাচা কথা কোৱা ঠিকে হৈ গ'লো। Dimasa alam me giri pulo ta ave pulo. Di, ave, itum, tovar ta avelo, lang ta avelo, ma longle patta ta itum lo avelo, sakuri ta avelo. Sob lahai kechi aso atum aphansi nangpila, pila. Laso apotsi ilitum ining kithi. সেইকাৰণে আজি ইয়াতে গোট খাবলগীয়া হৈছে। আজি নন ট্ৰাইবেলসকলক চাব নোৱাৰা কথা নহয়। যিসকলে বিহাৰী সম্প্ৰদায় আছে, সিহঁতৰ নিজৰ দেশ আছে বিহাৰত, বা কোনোবা জিদুঙে, আমাৰ এই জিদুং দাটো এইবাৰ বিহাৰৰ পৰা ইলেকশ্যন উঠিছে বুলি কয় জানো? নকয় নহয়। হা? কয় জানো? নকয়। কোনোবা আমাৰ এই হাৰাঘাট পৰা তেৰাংটো বোলে হেৰি ৱেষ্ট বেংগল পৰা ইলেকশ্যন উঠিছে, কয় জানো? নকয়, নকয়। শুনিছে? শুনা নাই। শুনা নাই। শুনা নাই। ইলেকশ্যন উঠাটো বাদে তাক মৰাই দিব। মৰাই দিব। সঁচা কথা। থাকিবই নিদিব। তেনেহ'লে আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল মতে আমাৰ কাৰণেহে, ট্ৰাইবসকলৰ কাৰণেহে অধিকাৰ দিছে। সেই অধিকাৰটো আমালোকে কিয় ল'ব জনা নাই? কিয় আজি পিছ পৰি আছে আমি ট্ৰাইবসকলে? সেইকাৰণে ডিমাচাসকলে ওলাই আহিব লাগে, গাৰোসকলে ওলাই আহিব লাগে, অকল কাৰ্বিসকলে ওলাই আহিলে নহ'ব। আমি একেলগে মিলি জুলি এই আমাৰ যিটো নেকি কাৰ্বি আংলং ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াটো আমি ৰক্ষা কৰিব লাগিব। হয়। সেই ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে আপোনালোকৰ কাৰণে দায়িত্ব আছে, কাৰ্বিসকলৰ কাৰণেও দায়িত্ব আছে, ডিমাচাসকলৰ কাৰণেও দায়িত্ব আছে, গাৰোসকলৰ কাৰণেও দায়িত্ব আছে। এই গতিকে মই অনুৰোধ কৰিছো, আজিৰ নিচিনা যিটো নেকি ডিমাচাসকলে ওলাই আহিছে, গাৰোসকলে ওলাই আহিছে, বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো আপোনালোকক। ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। কিয়নো আমাৰ দেশ এতিয়া বচাব লাগে আমাৰ জেগাত। কোনোবা ৰংহাং ফেমিলি পৰিয়ালে, কোনোবা জিদুং পৰিয়াল, কোনোবা হাকমচা পৰিয়াল তাত বিহাৰত ইলেকশ্যন উঠিছে জানো? উঠা নাই, উঠা নাই নহয়। ইয়াত হাৰাঘাটটো বোলে কোনোবা দেশ না? সিহঁতৰ ভোটৰ অধিকাৰে নাই ইয়াত। ছিক্স শ্বিডিউল মতে এইটো। ক'ৰ পৰা আহিছে এইটো আহি পেলাই ইয়াতে ইলেকশ্যনটো খাৰা হৈ গ'ল না? হয় নে নহয়? এইটোতো নহ'ব। ইলিগেল এইটো। সেইটো কাৰণে illegal means illegal. Election পাতাও ইলিগেল। সেইটো কাৰণে ৰি ইলেকশ্যন হ'ব লাগে। ৰি ইলেকশ্যন। Laso apotsi itum ri election itum kehang-ik lahelo. Lasi ilitum Non itum kehang bom ke lahelo. Lapen re-election alam ke itum asarang pathana. Ilitum ignore so itum an. Ini isira itum adet kosonsi kechepejok thekji ma. Itum alongri kosonsi kechepejok thekji ma. Halasi itum matha dam nangpo. La-an lam thansi, minute 4 apotsi lam than pen, neli lam than ingdon kardom. Kardom alangli, Rajen Timung ke ai than sitame, neli nelitum aphan poho pachesik mansi thiklo, ilitum along, neli labangso akai along, kecheng pen kejut, neli along nangcherapdun, Diphu LAC Organizing Secretary Pradip Bey akai aphan sitame, poho ipak pen karcho aphansi neli choningri-iklo, alangli rat Rongjai along abang aphansi choningri-iklo. Alangli helo neli along nangcherapdun pini labangso amei kepachun along. Lasi dunthu pen lam arjupon chonang. Vothatlangso LAC a-president, lapen MLA a-candidate, along kedamtang MAC a-candidate, neli alangliphan kachiningri abangke 30 crore endunde apot minute 4 ili ako pabat thucherlo. Chonghi bo. Chonghi bo. Lasi alangliphan ke ili minute ke apor pidetlo. Athe alangli 30 crore endunde ke. Kali ma? Kali ma, alangliphan. Lasi alangliphan ili minute 4 ke extra pidetlo, extra pudamati. Hala minute 4 extra pidetlo. Athe 30 crore endunde ke. Bye. Aphrangsi kachoro pajir-ikdunlo, la tangka dengdunde apotsi minute 4 extra kelonglo. Tangka dengdunlo dei. Dengdunlo dei. Aphrangsi pini ilitum ladak Howraghat pen labangso rally mate ilitum labangso program kedengpon, labangso amei kacharipon, amei hempho kehai, lapen ilitum kachinghon nei, ilitum aphan emek epakla, tovar kejapon, lapen ilitum aphan Sixth Schedule aron kechoklim pen ekethanpon, ilitum sir J I Kathar sir, lapen ilitum central pen nangkechetongdun, ilitum asar thakthak lo, ilitum party along General Secretary, sir Sikari Rongphar, lapen ilitum kadokave Central Committee along, kadokave songja do-an, neli amen jongpon edunedetlo, lapen pini ilitum dak kachetong East West Karbi Anglong, lapen dak Howraghat along ke-ongdung arat pini dak chetong thek apot, kadokave aphan tame neli nangtum aphan kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Neli mata apor padingponve, kali neliphan le extra time nangpidet sita, nanglitum lak huipo pusi neli mathapon. Oi, thik sita. Ningje vek nangpo kadi. Apor he. Alam abangke lake neli men mathadinglo. Nelitum Bithung along ason. Nelitum Bithung constituency ason. Amei kedengponji, rally kedengponji pulo tangte la BJP RSS Bongo Sena atum kaita amei along nangkatingthengdun, field la amei kedoji athai nangkangkirdun, lahai asai kedeng. Pini ladak Howraghat along tame neli angthek theklonglelo. Lasi ladak Howraghat along ilitum ala pathu aklam kethe, ladak ilitum kachingrum athai pini nangkangkirdun cheke, aduk kethenei ke lake Tuliram Ronghang akehai lo. Kali ma kalang? Pini arni alangli la Ujit Dey aphan ticket kipi pen alangliphan ladak Howraghat a constituency, Howraghat a constituency lo ahemphu kapincheng, ahemphu kapinchong ajoine lo. Kali ma kalang dei? Pini arni ilitum labangso amei, cherok tok amei keviji punoi, kengsang akengri kachodamsi itum kachorjudam nang. Lahai komatlo kechokche ke? Karbi Anglong Autonomous Council kachari Tuliram Ronghang akehai. Lasi labangso adai alangli mo asu asu ta labangso adai ke nangchitunedetji ma pusi neli mathapon. Lasi ilitum kachini nang abang lahenlo. Non kevangji apor abangke ilitum ihut apor thekpon longlo je ilitum asar J I Kathar aphan ko-an ne kangnek choi. Pini arni halaso ahut nanglitum mathatha, ningkan phli ningkan pho aphrang nanglitum mathatha. Ilitum sar anutvet tame kabor-i, alangli sangse rat aphan atok anu along ta Sixth Schedule aron mate Constitution aron chini nangji pu alangli kabor-i pen pini arni suri suri alakh amonit alangli along doyatlo. Lasi ilitum kachinining abang henlo. Pini arni ilitum APHLC asongja leaders angbong tame aman kangtuinei ilitum asar J I Kathar arjaplo. Lapen dak Karbi Anglong along rat chari asong dolang, kaprek kaprek minority pule pura kachoklo nonke, ASDC ason party, Congress ason party, BJP aparty atum abangke sar along ajon keding kangtui kang amahang kamatha ka karjang kadokave pudunde khangjanglo. Kalang kalang. Kopi apot alanglitum tame ningkan 15 ningkan 10 council kachari atumlo. Sitame pini arni ilitum asar council ta arludun longlelang, Dispur along ta ludundelang, lapen Delhi Parliament along ta ledundelang, sita pini arni alangli lamsi rat atum arju nangkok kopi apotlo. Lake sar, ilitum aphan aron kopisi itum nangkebi ma, la nangthan dak kapachini dak apotsi, pini arni alak alak arat itum nangdun. Lasi, ilitum asar atum nangthan bom ditilo. Panchayat lake bangpho committee pu mati di. Lason thengpi arum tot committee lake bangpho committee pusi pulo. Ahokpet a-panchayat ke ilitum aphan ke servan kep. Kali ma kali? Pini ilitum bangso thengpi arum nangtot phrong lake servan kep apharman nangtot phronglo. Kengsang a-panchayat ilitum nangne. Kali ma kali? Lapen kengsang a-panchayat ke, sorry, Sixth Schedule angkang arlo ke nangbi un-e puta Songbidhan India Constitution along ta tokdak pen ilitum sar nangthan ponlo. Lasi Karbi Anglong mate Dima Hasao Sixth Schedule a-panchayat pulo tangte lapu helo servan kep helo ilitum a-panchayat. Kali ma kali? Lason thakthaksi Khasi atum aphan ta Dorbar Shnong pu dolo, Dimasa atum aphan ta kaprek amethang panchayat dolo, Tiwa Kuki atum aphan anta amethang panchayat dolo. Lasi ilitum Karbi atum chinining abangke, kengsang panchayat, bangpho, five member committee panchayat, ilitum along ke nangne, nelitum kenangji ke, methang Karbi mate servan kep a-panchayat. Lahenlo kadi? Lasi ilitum bangso alam ke chethan dusina. Constitution amendment dopo ha Delhi Parliament along. 125th, 125 constitutional amendment along, haladak Delhi along klempo, labangso amendment keklemji, ha Delhi Parliament along, bang 500 sose MP atum bang chingvaisi, la constitution abangke asap okelar amendment thapponji. Halabangso amendment along, ha Delhi pen, bang 42 a-MP atum vang Guwahati an vangsi, ilitum Karbi Anglong mate Dima Hasao aphan, ilitum sar J I Kathar japonsi, ilitum asar, halabangso bang 42 a-committee, a-MP atum aphan kethan paredunlo je, Karbi Anglong lapen NC Hills lake, kengsang panchayat kedeng un-e, nelitum aphan kepinang lake, servan kep a-panchayat pusi, halaso atengsi, committee bang 42, standing committee parliament atum ta arju pondetlo, ilitum asar.